Zlato ima zakopano, i orav jarva će to moja da iskopat i kopat, ali to va sad samo kopaje nošten, to va sad denjem ne kopaje. Tuka ima jedin manastir, ja sam vi pričao, i ja sam odvezal moj tetka tam, kuka je dni kopat, a to šanci iskopano i po metar i po. A ti je kopat po sred barata. Ja si pitam, aj bre, kako, ajde ti si, kada si trgnala, što to tebe briga, kako nije diribe. Poslije sam pitao, drugi kaže, a bre, kopat zlato, pa reko, koji ste zakopaje, bre, sred barata zlato, to se kopaje negde, ili podi njako gurune, taka kazvat, ili podi češmije, ili tova, a ti je dira so sred barata, pa gore, tu je jedna umnja, ima me braništa i jedna babička mi je kazvala, kada se pravi to drum za Bulgarije, za Vrška Čuka. A bre, kaj je do dojedni Černikola, je od Pladne i tu je sa parkiraka, razgled dva, nije si se stareca kaj je spreg name konji u tu dome za ičar, koga na zaranta do dome kaže, jedno brestej malo tije go iskopale i jedna dupka iskopana kaj ima skoro metar. I kaj koga dole gleda me kaj se moj starec vidi sa kada je ležal on je ćup, vidi mu se kaj bilo dano to. Iskopale go kaj i u tu šlesi kaže prezid šta i odnele zlato to, a nije sme tukav naše ta niva, ali ne sme znajale kaže i nije bi go iskopale. Tako da ima tragače koji kopat, i možda i najdat nešto niko i kopaje džabe, a možda i kopati džabe, čem problem, kako da im pravim. Za mene je zlato ako imam na racete žuljeve, to je zlato da stvora to, da ne kopa.